Puasa nikmat banget dah. Bocah sepi amat ini tumben ya. Aduh, emang masih lockdown apa ya? Soalnya kemarin gua ketiduran sampai lupa bangun. Lah, Mali. Lah, Jiung, gua mau diapain ini ya? Lelo. Lalu tumben banget ya sendirian duluan di sini. Gua bosan di rumah mulu. Gua di rumah. Lalu dari mana, Ung? Dari rumah juga. Di rumah juga. Tidur baik. Ya, makruh nih bocah puasanya. Kalau puasa, tidur itu ibadah juga, bro. Iya, emang lu tidur dari jam berapa sampai jam berapa? Iya, dari jam berapa? Dari sahur, subuh, nah gua udah langsung tidur dah tuh. Lalu bangun jam berapa? Nah ini 4:30 gua baru bangun. Ya itu mah bukan ibadah, Ung. Latihan mati lu mah. Untung malaikat Ijroil kagak ke rumah lu. Gimana sih? Sekarang gangster sama begal ngapa jadi parah banget ya? Lagi rame-ramenya nih itu. Iya, gua ngeliat di TV tadi. Parah banget pada bobo senjata tajam. Wah, gua ngeliat di HP aja tuh banyak beritanya kayak gitu tuh. Waduh, bahaya nih juga ya. Iya nih, di Depok lagi rawan banget begal sama gangster. Oh. Iya, kudu waspada kita sekarang. Hati-hati kalau keluar malam. Iya, bawa sajam. Gua mau ngeri banget tuh. Iya, kemarin gua juga ngeliat di berita pada bawa golok. Ah, yang bener lu, Li. No, gua dengar pernah tuh. Jalan RH arah ke tol Brigip, orang hampir aja dibegal. Lagi jalan kaki. Itu tuh begalnya bawa sajam. Untung selamat. Sekarang hati-hati dah kalau keluar malam. Apalagi ngeliat orang bawa senjata tajam. Iya, ngeri tuh. Hati-hati dah kita. Si Tegel bawa golok mau kemana noh? Tahu, ngeri banget dia bawa golok ya. Parah amat bocah ya. Jangan-jangan dia komplotan kali ya. Iya, komplotan yang begal atau gangster itu. Baru aja kita omongin. Bahaya nih. Dia lewat tuh, Gil, mau kemana Gil? Gil? Tegel ngapa nih ya? Au, jangan-jangan komplotan lagi dia ya. Coba nih, tegur nih. Ah, gak berani gua. Gua bilangin bapaknya Nasir aja ya. Coba dah, coba. Biar dia negor. Lu tungguin di mari. Mang Tegil mau kemana? Mang Tegil ngapa ya bobo golok kayak ngeri dah. Mbak. Ngapa sih datang-datang? Assalamualaikum kek. Iya, Mbak, assalamualaikum. Ini si Tegil no jalan bobo golok no. Hah? Bobo golok? Lebot apaan? Kagak tahu dia, Mbak. Sekarang kan lagi musim begal nih, Mbak. Saya takut si Tegil ngikut-ikut doang. Ah, yang bener Uli. Masih Tegil jadi ikut-ikutan begitu? Kagak mungkin. Beneran, Mbak. Sumpah dah. Yaudah kita lihat nih di bobo golok no. Deh. Yaudah dah, yuk. Lihat yuk. Ayo sama gue dah. Lah, lu Sir. Lah, Baba mau kemana Bang Mali? Oh no, Mang Tegil, bobo golok kata Bang Mali tadi. Baba dibilangin. Oh iya, Mbak. Tadi Nasir juga ngelihat Mang Tegil bobo golok. Tuh kan, Mbak. Nasir aja ngelihat tadi. Iya ya. Yaudah deh kita lihat. Sir, lu tuh sini nih. Sini dah. Tungguin ya, jangan kemana-mana lu. Jangan kemana-mana. Nah, ini dia nih pohon kelapanya nih. Lumayan buat buka puasa. No, coba no, disemak-semak no, setegilan no. Iya, ini dia no. Udah pada diem sini ya. Gue nyamperin dulu ya. Coba dah. Hati-hati, Mbak. Woi, Tegil, lu ngapain lu di situ? Babanya Nasir lagi. Tungguin gua lu, jangan mana-mana lu. Gil, lu mau kemana lu? Woi, tangkap, woi, tangkap. Tangkap, woi, tangkap. Lu gimana sih lepas? Pada kagak becus, ayo kejar-kejar ah. Lah, salah saya apaan, Mbak? Sampai disarungin begini. Lah, lu ngapain lari, Gil? Tadi gua samperin. Au lu Gil, pakai kabur segala lagi. Kagak usah pakai jadi gangster segala. Kena kan lu jadinya. Hah? Siapa yang mau jadi gangster sih nih? Lalu ngapain pakai bobo golok tadi? Dipanggil ke nengok ya, Ung ya? Oh. Emang banget kan lu ya Gil ya. Gua kepok juga lu. Lah dengerin saya dulu, Mbak. Saya bukan yang mau jadi gangster. Saya tadi mau ngambil kelapa, Mbak, buat buka puasa. Lu ngapa tadi dipanggil kagak nengok? Gua buru-buru tadi. Oh, jadi lu mau ngambil kelapa? Gua kira mau gangster. Yaudah, sorry ya. Sarung. Gua jadi gangguin begini. Ya Allah, tega amat. Soalnya gua kemarin ketiduran sampai lupa bangun. Lu tumben amat ya duluan nongkrong di sini. Habis gua bosen banget gua di rumah mulu. Gua dari rumah tadi. Lu dari mana? Kok? Lu tumben, Mbak. Gua kesel. Untung selamat. Action. Sekarang kalau gua lihat sekarang gua lihat nonton di TV. Gue liat nonton. 3, yes. Sekarang lagi musim begal ya? Parah bang. Kan gue masih parah banget di TV. Parah banget gue ngeliat di berita. Begalnya bawa-bawa senjata loh. Ah, gue juga ngeliat nonton di TV begitu. Lu lihat nonton di TV. 1, 2, 3, yes. Sekarang berita lagi nggak kan jadi ngaco guanya. Sekarang mah kita kudu waspada dah. Jangan keluar-keluar malam dulu dah, lebih penting kalau aja. No, yang gue denger no. Aduh, apa sih tadi? Nah, sekarang mendingan kita hati-hati dah kalau orang bos senjata. Untung selamat. Yes. 2, 3. Emang kebangetan ya lagi ya. 1, 2, 3. Emang kebangetan ya lagi ya. 2, 3. Emang kebangetan. 2, 3. Nah, dengerin penjelasan saya dulu. 2, 3. Saya tadi mau. Untung selamat. 2, 3, action. Assalamualaikum, Mbak. Mbak. Assalamualaikum sih. Astagfirullahaladzim. Kagak tahu dah, Mbak. Saya kagak tahu dah, Mbak. 2, 3, action. Mbak. Mbak. Datang-datang ngos-ngosan assalamualaikum. Untung selamat.